agua, Nelson Javier. Yo le dije, se fue. Mr. Mambrú, dame contenido, que tenemos el mismo más adelante, Mambrúcinio. Sube, Quinito Méndez. Viene a estrenar el nuevo tema, Quino. Quino Méndez en vivo con su banda. Váyanse de ahí, váyanse de ahí, váyanse de ahí. Quinito Méndez viene vivo a los estudios de Teleradio América, Canal 12, Canal 45. Estaremos en vivo la presencia artística de... Sube Jaraca Kiko, Mambrúcinio. Jaraca Kiko en vivo. Sube Jaraca en vivo. Pégate y gana con el Pachá. Rafi Díaz, viene una nueva onda típico urbano. Rafi Díaz, Jerusalén. Rafi Díaz. Innovando Rafi Díaz. Duro. Súper exclusiva. Aguántalo ahí, en 10 minutos tenemos los tarabucazos con King. Nelson Javier. King no sabe. Va a la oficina de Miguel Vargas Maldonado. Un abrazo de eso. Y veo yo ese teléfono, Miguel Vargas. Digo, hey padre, aquí hay dinero. Papá, la bendición. Ah, mi hijo, mire, para que me lo dé un chancecito a King los sábados allá. Ah, no, pero es una orden. Si no me llama Miguel, no había estado ahí, ¿no? ¿Y por qué tú me humillas tanto, amigo? No, tú eres mío. Tú tienes talento. Tú estás ahí porque Pero tienes espérate, talento. la gente me está llamando. No te dejes que te humillen. Y lo dijo Emilio Ángel. ¿Y qué es lo que pasa contigo? No, porque eso es bueno que la gente se... Pero este tiene 2 semanas y está braviando aquí ya. ¿Y qué es esto? Tú dices que no venías si yo no iba a estar aquí. Entonces, ¿cómo es? Joseph Capelle. John Berry en su despedida, porque él se va hoy. Él comienza un programa nuevo y lo vamos a apoyar de 11 a 1 de la tarde en Supercalento. Ustedes lo van a ver de 11 a 12. A las 12 se mueven para acá. Se repitió la historia. ¿Qué? El alumno superó al padre. Respétame. Rafi Martínez. Hermano. ¿Cómo que se llama? Rafi Martínez. Loco con el son. Dile. Sí, le agradezco mucho a él. Tuvo receptividad conmigo en Santiago cuando yo iba. Aunque a veces me dejaba en la esquina allá en Radio Azul, pero está bien. Emilio Ángeles, el poeta, el científico de la comunicación, guerrero espartano con ideas atenienses. Voy a tocar un tema hoy que... Adelante, espérate. Tenemos el privilegio de compartir más adelante con Nelson Luis. Nelson Luis Javier es el contenido que vende para que la gente se quede, papi. Olvídate. En breve tú vas a hablar, perdón, guerrero. de lo que es la filosofía histórica y coyuntural de Ernesto Sábato a Pedro Enrique Sureña, al canciller de Haití, Claudio Joseph. Nelson Javier, qué prestigio. Nelson Javier, qué orgullo. Nelson Javier, qué bueno que esté mirando lo que sembraste. ¿Alguna vez pensaste que ese muchachito que dormía contigo en los Pepines a los 12, 13 años en la pensión, que bailaba contigo los merengues de Jerry Vargas, ¿tú pensaste alguna vez que iba a ser tan grande? Ha dado carpeta, muchachito. Superó al maestro. Me dieron, coño, que fue para... A las 3 de la tarde un viernes, que no va para Talentilla. Pero dio una medona a sus hijos. El tipo no mató a los dos, dice el cubano. Páparo no dio a los dos. A mí no. Nada más por mí. A ti te fueron y yo me fui. Me va a truquear. No, eso no importa. Pero muchas veces el que se va es el que se falta. Y al que fueron, por él sufren. El tiempo será el juez. Tengo a Nelson Luis Javier. Este joven que ustedes ven aquí es la carne y la sangre del más impactante animador que ha parido esta República Dominicana, Nelson Javier. Él va a ser el mejor que el papá. Los dos. Él lo va a superar a él. Como es licuadora modernas ahora, métanse los dos en una licuadora, que no van a hacer la mitad de lo que Dios hizo conmigo. La mitad. Él va a ser reconocido hoy como joven de oro. Nelson Luis Javier va a ser reconocido por su talento, por su capacidad y por su dominio dentro del escenario. Nelson Luis Javier será reconocido. Dame contenido, dame más. Nelson Luis será reconocido como joven de oro. Nelson Luis Javier, el hijo superará al padre Mambrúcinio. El papá es demasiado duro y también es mi papá. ¿Que Monjuere de qué? ¿Qué? Oye, me llevó a su casa y las ropas que saqué no cabían en la camioneta. Cuando yo estuve en Santiago allá imprimí un muchacho. Después me llevó a un restaurante a comer y digo, ¿qué es esto? Mambrú, dame aquí meta. Mambrú. Me decía que tú eres mío. No.
que tú eres mío. Mambrú, ¿qué le gusta de eso? Eso es lo que más zapatos tiene y chaqueta. Oye. Mambrú, yo sé lo que Yo usted quiere. tenía una doble cabina y salió doblada. De la ropa. Doblada. Tenemos más super exclusiva, Víctor Manuel, Zion y Lennon, Farruko, Ivy Queen, Yolandita Monge. Esto es mucho con demasiado contenido. Producción, super exclusiva, Víctor Manuel. Super exclusiva, Farruko. Super exclusiva, Zion y Lennon. ¿Sabe qué? Super exclusiva, Ivy Queen. Dame decirte. Super exclusiva, Yolandita Monge. Vende contenido para la gente se quede. Yo voy a hablar del coco, Está de tu bien, papá. aguanta. Carlos Silva será reconocido como estrella por siempre. El mismo Carlos.